Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Raihan Syahputra dengan NPM 0211222494. Pada kesempatan kali ini saya akan mempresentasikan hasil kerja saya, Project Based Learning, evaluasi akhir semester, dengan dosen pengampu Bu Ira Rima Anita SPMM. Presentasi saya mengenai analisis pemasaran pada warung Amin yang berlokasi di Jalan Haji Suaimi, Kecamatan Bojongsari, Kota Depok. Biodata UMKM. Warung Amin menjual produk berupa kebutuhan pokok sehari-hari, seperti sembako yang dibutuhkan untuk kebutuhan rumah tangga. Warung ini berdiri sejak tahun 2005 yang didirikan oleh Bapak Suparmin. Pada awalnya warung ini didirikan sebagai penghasilan tambahan. Namun pada seiring berjalannya waktu, kini warung ini beralih sebagai penghasilan untuk keluarga Bapak Suparmin. Kendala yang dihadapi pada warung Amin, yaitu 1. Terjadinya kenaikan bahan pokok. 2. Mulainya banyak pesaing yang membuka usaha warung di sekitar warung Amin. 3. Terjadinya pencurian yang mengakibatkan kerugian yang dialami pada warung Amin. Dan 4. Banyaknya pelanggan yang tidak jujur dengan membayar yang menggunakan uang palsu. Peluang 1. Setiap harinya masyarakat membutuhkan kebutuhan pokok, sehingga setiap harinya mendapatkan penghasilan. 2. Warung Amin menyediakan jasa antar untuk barang-barang yang berat, sehingga dapat memudahkan pelanggan. 3. Warung Amin tidak hanya menyediakan sembako saja, namun menyediakan pula peralatan rumah tangga. Segmentasi warung Amin. Segmentasi pasar warung Amin dilakukan berdasarkan geografi dan demografi, yaitu warung Amin terletak pada lokasi yang strategis dengan adanya permukiman yang padat penduduk yang berletak di pinggir jalan, yang memudahkan pelanggan dapat menjangkau warung Amin dengan mudah. Targeting warung Amin. Targeting pada warung Amin adalah pemilihan target pasar yang akan dituju dari semua kalangan, dari mulai kalangan bawah hingga kalangan menengah ke atas. Karena setiap orang pasti memerlukan bahan sembako yang untuk menunjang kehidupan sehari-hari. Positioning warung Amin. Warung Amin menempatkan produk kepada konsumen seperti menyediakan produk yang dibutuhkan oleh pelanggan, dengan melihat keinginan pelanggan untuk membeli barang. Bapak Amin merupakan warga asli yang tinggal pada lokasi ini, sehingga banyak masyarakat yang sudah mengenal dan lebih mengutamakan membeli di warung Amin. Dan pelayanan pada warung Amin sering membantu untuk kasbon, kebutuhan barang pokok kepada masyarakat sekitar. Bauran pemasaran dari warung Bapak Amin. Produk. Menyediakan produk kebutuhan sehari-hari bertujuan agar produk yang dijual dapat memenuhi kebutuhan pelanggan. 2. Promosi. Menggunakan spanduk yang diletakkan di depan warung. 3. Harga yang menentukan, yaitu dengan melihat modal yang ada di pasaran, lalu mengambil untung yang sudah diperhitungkan. 4. Tempat. Tempat penjualan warung Amin mudah diakses karena berada di jalan utama dan padat penduduk. Daur hidup produk. Daur hidup produk dalam konteks warung sembako mengacu pada siklus hidup produk, yang meliputi tahap pengenalan, pertumbuhan, kedewasaan, dan penurunan. Warung sembako umumnya menawarkan berbagai produk kebutuhan sehari-hari, seperti beras, gula, minyak, telur, susu, bahan makanan ringan, kebutuhan dapur, kebersihan, dan produk kesehatan. Produk-produk ini mengikuti pola siklus hidup, di mana beberapa produk mungkin sedang populer dan laris. Sementara yang lain
mungkin mengalami penurunan permintaan. Penting bagi pemilik warung sembako untuk memahami siklus hidup produk ini agar dapat mengelola persediaan, memperkenalkan produk baru, dan menyesuaikan strategi pemasaran. Yang terakhir, strategi pemasaran dari warung Bapak Amin. 1. Memastikan kebutuhan pelanggan terpenuhi. 2. Melayani jasa pengantaran ke rumah. 3. Maksimalkan pelayanan terbaik. 4. Pilih agen atau distributor yang terpercaya. Dan 5. Menentukan harga yang kompetitif. Sekian presentasi yang saya jabarkan. Semoga presentasi ini dapat bermanfaat bagi orang banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.